Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing amĭ ama. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê grăp čŭt mông grăp lĕ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo čang rơmang, laih dơ̆ng hăng thâo gir kơtir amăng tơlơi hơdip ta tơlơi jơlan ƀơi lŏn anai ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai abih bang kơ tơm mơi ta pơtă, tơm mơi pơtăn, laih kơ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta kơt tŭ yua kơ tơ ih lĕ. Yua anŭn mơi brơi tơ ih kiăng hmâo tơlơi hơdip. Tơdah tơlơi hơdip tơ ih ayŏng adơi ah, amĭ ama, plơi pla, ƀôn sang anih ta jĕ, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Ƀu hmâo tơlơi rŭng răng, ƀu hmâo tơlơi dleh dlan ôh, tơlơi anŭn pap ñe. Ƀing ih ƀu hmâo bưp sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua dah ta hơdip lŏn anai ayŏng adơi ah, plơi pla, ta hơdip mrô sa ta hơdip thâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mrô sa ta mơñum ia, mrô dua thâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, anŭn kơ ñu hơdip. Yua dah ta hơdip kơ anai lĕ hơdip kơ đeh sar. Kơ ta ƀu kiăng ôh hmư̆, lĕ ƀu kiăng kơsem, ƀu kiăng lăng ôh, ƀu hmâo phara ôh, tơlơi anŭn lĕ ta jing dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ayŏng adơi ah. Anŭn anai abih bang kơ tơlơi anai tŭm klông kơmơi ruă ruê anai lĕ mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua hur har. Laih dơ̆ng thâo tui duah tui sem, tơlơi tui duah tui sem. Hrơi anai ƀu djơ̆ ôh mơi kiăng tơ ih rŭng răng, ƀôdah mơi kiăng tơ ih lĕ hil nač, tăp năng ih lui hĭ bruă tơlơi čang rơmang. Tơdah ih pla trong hăng, tơdah ih rah mơdê, thâo ih čang rơmang blan kơ mơ̆. Tơdah ih pla boh troh, ih čang ƀơ̆ng boh kơ mơ̆n, bruă đĭ čar hmâo phara ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng đưm đă rah hlâo, đơ ur krao, đơ ur krao laih ayŏng adơi ah. Ngă phrâo, đơ ngă phrâo, ih yă, đơ ngă laih. Tơlơi đaŏ ta nao laih. Ră anai kơt ta ka ngă. Mơi kiăng tơ ih khŏm tui duah. Hiư̆m pă tơlơi tui duah, tui duah ih. Mă mơ̆ng ƀing ih tui duah anŭn. Tơlơi anŭn yơh, tơ ih hmâo pran jua kơjăp. Mă mơ̆ng ih ƀuh anŭn, hmâo ih hmâo pran jua tơlơi thâo tơlơi čang rơmang. Đa lĕ ƀuh kâo gŭt čang rơmang tah kâo, kâo gŭt hmư̆ tah ƀlŏr. Ƀôdah kâo ƀu tui tah, bruă ƀu hmâo sĭt tah, ƀôdah kâo ƀu dưi ngă tah anai, Yuan lu laih, ƀu djơ̆ ôh. Abih bang. Anŭn arăng ƀing ih tơña lĕ hơpĭn kiăng pơjing jing. Kiăng lĕ yom mơta, jing mơ̆ yom mơta mơ̆. Yua dah Ơi Adai ñu brơi rĭm čô ta hmâo tơlơi thâo, rĭm čô Ơi Adai ta brơi ta hmâo tơlơi rơgơi. Tăp năng ih ƀuh Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih ta ră anai ayŏng adơi. Khŏng phang sơdang lŏn, ia rơngit. Hlơr mă ăt tơ ngă hmâo ia jan tui mơ̆. Mơnuih ngă. Ƀu yơh. Anih hmâo ia khŏm brơi ia mơ̆. Ta thâo mơ̆, ta lĕ anih hmâo ia khŏm hmâo ia. Đưm đă ơi yă ta hlâo ta ka ƀuh ia thâo đĭ hăng čư̆. Anai lĕ hiư̆m pă, ngă ia thâo đĭ hăng čư̆ lĕ. Ƀu yơh. Ñu bư̆ hnoh anai, bư̆ hnoh, hnoh adih. Mơ̆ng pă brơi, tơlơi Ơi Adai brơi ayŏng adơi ah. Ta đah hmâo phara lĕ, lŏn čar anai. Ta lăng ƀu jing ôh. Ta lăng bruă anai, thâo hmâo jing thâo mơdă anai. Jing ôh ta lĕ. Sem ih lăng. Bruă hơget ih lĕ ƀu jing, bruă anŭn ñu či jing yơh. Bruă hơget anŏ ih thâo ƀuh, bruă anŭn ñu či ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ah, abih bang kơ tơlơi anai. Mĕ ama. Abih bang bruă ñu yua anŭn ngạc nhiên soh. Yuan pơhiăp Yuan anŭn. Tơlơi Jrai ta lĕ hling hlak. Tơ bruă ta ƀu tŭ ƀuh ta ƀuh lĕ. Tơ bruă ta ƀu tŭ hmâo ñu ngă hmâo. Anŭn lah. Yua anŭn mơi kơjăp tơ ih abih bang bruă hă anai lĕ, arăng tơ mă bruă anŭn tih bruă, arăng ƀu kông khai tơ ta ôh. Mơi tŭm hmâo anŭn năng mơi tui mơdah, hmâo anŭn năng mơi hmâo mơdah ôh. Anŭn anai tơlơi mơi tui mơdah lĕ. Ră anai, plơi pla. Mơi tui mơdah, tui mơdah brơi tơ ih lĕ. Tŭ bruă arăng brơi mơi mơdah, mơi mơdah. Yua kơ lĕ, arăng brơi mơi mơdah lĕ bruă hăng tơlơi juh lum. Bruă arăng čang mơi brơi mơdah lĕ brơi ih thâo pơmĭn. Bruă mơi čang arăng mơdah lĕ mơi čang ih hmâo tơlơi gum gôp. Bruă anŭn mơi dưi ngă. Lĕ bruă arăng ngă sat ih, ih pơdah pơ mơi, bruă anŭn mơi dưi ngă mơi rơkâo. Pơ bruă hrơi kơñ hă, hrơi pơgi hă, hrơi kơdih hă. Tơlơi anai yơh, abih bang bruă, tơdah mơi pơdah, djai lu ană ƀôn sang ta. Ih thâo yơh ană ƀôn sang ta. Boh pơhiăp đe ñu pia mơ̆ kăn pat lu klei, kăn pat lu klang, mơnuih lu klei. Anŭn dah ih lĕ hĭn tăm ôh kiăng kiăng anŭn. Tăp năng hiư̆m pă pran jua ană mơnuih ta anŭn, ih ƀuh laih. Yuan boh pơhiăp Yuan pia ñu lĕ chín người mười ý anai yơh. Ñu ƀu tŭ sa hrŏm anai ôh. Ră anai hmâo miêt hil kơ anŏng, ayŏng hil kơ adơi, amĭ hil kơ anak, đŭ mơtao kah kơ hma pôl. Yuan. Anŭn nah, tơdah ih lĕ ôh gih kiăng anai ñu lĕ. Bruă anai mơi lĕ krŭ mơi kơ ngă gih anai ñi kơ mơi. Ih anai hil mơi tăp năng, ih anai ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang tăp năng, ih anai yơh. Ngă asâo Yuan, ih anai pơjih kơ yơh. Ƀu ta pơjih kơ tŭ yua. Yua anŭn tơlơi anai, hmâo ană mơi dưi pơdah, hmâo ană mơi dưi pơdah. Yua anŭn pơdah anŭn. Ƀu pơdah kơ mơi lĕ, mơi ƀu dŏ lĕ, ƀu ih rơi gih, ƀôdah rơi gih ôh. Abih bang bruă ih kơtlang. Mơi kiăng ih dưi sem. Mơi kiăng ih hmâo gum gôp. Mơi kiăng ih thâo krăn kơ lŏn čar ih pô. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tŭm klŭm ră anai abih bang kơ mơi ruă ruai lĕ mơi ƀu hmâo hil nač. Ƀôdah mơi ƀuah ih ôh yơh tơ. Mơi kiăng ih hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi sem. Hơdip lŏn ala lĕ ta ngă hma kiăng kơ ƀơ̆ng boh. Rah pơdai ta kiăng yuă pŏk. Ta ngă tông, ta kiăng hmâo tơm bơjeh pơdai. Ta ngă sang, ta kiăng hmâo pô dŏ, čong lăn, hmâo kiăng hmâo pô rŏk. Ta čoh tơnao hlung ia, ta kiăng hmâo akan mơ̆n. Anŭn abih bang bruă, ƀu hmâo đuč đač ƀu lah, abih bang ta kiăng hmâo. Samơ̆ tơlơi hmâo anŭn lĕ abih bang hăng tơlơi yua mơ̆ ta pô. Hơget kơ lĕ yua mơ̆ ta pô. Ta jah kah yua ta pô. Bruă ta hmâo laih. Lŏn čar ta hmâo laih. Ih thâo mơ̆ lŏn čar ta hmâo, ayŏng adơi plơi pla. Đa lu mơ̆ lĕ hĭ kâo ƀu thâo ôh, či ƀai lŏn čar ta hmâo. Yua anŭn yơh, ta ƀu hmâo tui duah ôh jing. Ta lĕ, ta ƀu thâo krăn lŏn čar hmâo. Yua ta thâo klă ta lĕ jing mơnuih mơ̆ng ơi yă, ơi adon đưm đă hlâo dih. Ta lĕ čeh boh ƀơi, ta lĕ amĭ phŭn kha đih pui ta, trĕ sŏk ta ƀơi anŭn mơ̆n. Anih lŏn tơpơngư ta. Ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Hà Nội, ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Mi ôh, ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Prăng. Khă dah anai ayŏng adơi ta nao pơ Mi, amĭ ama nao pơ Mi, pơ Kur, čar Prăng. Samơ̆ ta lĕ, amĭ ama ta mơ̆ng anŭn, ta ƀơi anŭn yơh. Ƀơi anŭn yơh lŏn ala ta. Yua anŭn. Ta anăm lĕ ƀuh ta bruă anai kâo ƀu ta ƀu tui hmâo ôh, djơ̆ lŏn ala ta. Lŏn ala ta hmâo laih, ƀu djơ̆ kơ ƀu hmâo. Ta tŭ kơƀah mơnuih kiă kriê ră anai mĭt wa. Ta hmâo mơnuih tŭ wai lăng lŏn čar kơ gai ta, yua anŭn hă anai. Ƀu djơ̆ ta, ƀu djơ̆ lĕ kơ hmâo, ta hmâo laih lŏn čar ta hmâo sang ta anai. Map tê ta anai, kơnung djuai ta anai, plơi pla ta anai, ƀôn sang ta anai, čư̆ čan ta kyâo pơtâo ta hmâo abih ră anai. Hmâo yơh. Čroh ƀơi ta nao, ih ƀuh mơ̆ Yuan trŭn ta, ñu thâo mơ̆ čroh nư, ñu ia ta ñu ƀu thâo. Ih tơña lĕ ñu. Ƀing Yuan tŭ Hà Nội khă tơ ñu lĕ ñu người dân bản địa ta mơ̆ ñu. Ih tơña čroh anai čroh ia hơget anai. Čư̆ anai čư̆ hơget anŭn. Ñu khŏm thâo. Anai ñu ƀu thâo kơ anai ñu hmư̆ tơ Jrai ta đôč. Tui kơ ƀơi ta ƀơi iâu čư̆ hơtrol, ñu iâu nuih anŭn, ñu iâu anŭn, nuih tai mèo lĕ ñu. Nuih tai mèo, iâu čư̆ ung, ñu iâu nuih tai mèo lĕ. Ñu ƀu thâo anŭn. Kah Jrai kah tring kơ mơi dŏ anŭn kơ plơi kơ pô kơ thâo kơ hyu djăp ñih tăm hiư̆m pă. Mă mơ̆ čư̆ dlơr anai, čư̆ hơtrol, čư̆ jrao anai. Čư̆ rơung anai, lu čư̆. Truh pơ čư̆ phă, truh čư̆ dôn, truh čư̆ pao dih. Ta thâo anăn čư̆. Anai ñu thâo mơ̆n ñu anai, ƀơi ñu ƀu thâo ôh yơh tơ. Laih kyâo pơtâo mơ̆ng glai ñu kăn hmâo lĕ. Ta kyâo kơčik, kyâo răng, kyâo trol, kyâo tơpang, kyâo rơmui, kyâo hră, djăp kyâo. Ñu ƀu thâo ôh. Kyâo rơmui, kyâo hră ñu iâu pơsa kơ iâu yơh ñu lĕ, ƀu yơh. Ta iâu kơ kyâo kơčik, ñu kơčik mơ̆ ñu ƀu yơh. Ñu ƀu thâo ôh mĕt wa. Yua anŭn ƀing Yuan Hà Nội anai, ñu trŭn mă lŏn ala dih. Ñu ƀu hmâo lŏn ala ƀơi anŭn ôh. Yua anŭn ta thâo lŏn ala ta kơnơ̆ng ta hơnai ta kơƀah mơnuih kiă kriê. Yua anŭn mơnuih kiă kriê hơnai arăng tŭ čon ruah hơnai lĕ pô hlơi thâo khăp. Pô hlơi hmâo pran jua gum gôp. Khă dah tŭ pơ mă Prăng, ƀôdah pơ Mi, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah Campuchia, ƀôdah pơ Việt Nam tơ mơ̆. Hơnai arăng tŭ lăng. Ƀu djơ̆ arăng ruah ôh mơ̆ng Mi arăng ngă khua hmâo. Mơ̆ng ƀôn sang ta pô arăng tŭ lăng. Kơ mơi pô ruah ayŏng adơi, brơi ih thâo klă anŭn. Mơi lĕ jing ană ƀôn sang. Wơ̆t tơ ih. Ta ruah tơ ñu. Đa mĕt, đa wa, đa khua mơduôn kơ tơlơi thun tha, tơlơi thâo hluh ta ruah tơ ñu. Ta kơmpŭ kơ ñu, support tơ kơ ñu đa. Ta support tơ abih bang ană ƀôn sang support tơ ñu. Anŭn tơlơi support anŭn lĕ hiư̆m pă. Mơi ră anai abih bang bruă mơi thâo. Pô ƀai mơi kiăng support. Pô ƀai mơi ƀu kiăng support ôh. Anŭn tơlơi Mi lĕ support anŭn lĕ. Ană ƀôn sang ta pô ruah, ta ruah. Pô ƀai ta ƀu ruah, ta ƀai. Ƀing mŏ bruă ƀlŏr. Ƀing pơdjai kơ ană ƀôn sang, ƀing pơlĕč, mơtač mơdar, pô anŭn ta hmâo ruah kơ ñu ôh. Ñu ră mĭn ñu dŏ ƀơi anŭn čai. Brơi ñu djru bruă ană ƀôn sang mơ̆ng đôč. Pô djru bruă ƀôn sang ti, djru ƀôn sang anăm biă mă. Ta ruah kơ ñu anŭn yơh. Mơi ta thâo ñu, ñu thâo ta. Yua hơget kơ mơi lĕ, mơi thâo ñu, ñu thâo ta lĕ. Yua ñu lĕ Jrai ta mơ̆n, dah ñu lĕ Đê ta mơ̆n, dah ñu Jring Jrai Đê Bahnar, ta sa đôč ư ta. Yua anŭn ta support ta ruah tơ ñu. Anŭn ta ruah tơ ñu, ƀu djơ̆ ôh ta ruah tơ ñu lĕ. Mơ̆ tơ ta ruah ñu kiăng. Hil ta ĕp ta lăng kơ mơnuih kơ thâo ruah. Anŭn tơlơi pơtưh ơi yă đưm lĕ đă ră hlâo dih arăng lĕ mơ̆n. Aseh hlâo arăng kiăng ruah nao blơi. Ƀôdah arăng kiăng pơplŏng tŏng đuaĭ arăng lăng tơkâo ayŏng adơi. Rơmô arăng lăng čuên. Mơnuih arăng lăng kơnuih. Tơ anŭn arăng kiăng ruah pô čon bruă, djă bruă anŭn. Ƀu djơ̆ ôh arăng ruah plĕ, ruah plĕ ayŏng adơi. Khă dah ta rơgơi, ñu rơgơi kơ adih kơ anai tơ mơ̆n. Pran jua ñu ƀu hmâo tơlơi gum gôp anai, pran jua ñu tơlơi ƀlŏr anai, pran jua ñu lu tơlơi hưp ham anai, pran jua ñu pơđĭ pô anai. Arăng ƀu thâo ruah kơ ñu. Khă dah ñu kiăng ngă tơ mơ̆n, ta ƀu thâo ruah kơ ñu. Tơ ñu ngă, ngă sang anŏ kơ ñu pô. Ñu hmâo ngă kơ ană tring čar kơmar ôh. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kâo tơlơi čun tơm anŭn bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Mông anai mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơđŭng đĭ dŏng, anai Dega News. Dega News mơi pơdah anai lĕ kơnơ̆ng 10 mơnit đôč plơi pla. Ih ƀuh laih mông kơdah ƀơi anăp anai lĕ, tơ 10 mơnit mơi pơdah. Dah mơi hiăp pơrơkiao anai lĕ jing mông arăng ñu hmâo kơdah tơ anŭn tơ 10 mơnit đôč. Anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi mĕt wa khŏm đuôn ayŏng adơi, đa dŏ tơlơi tơnap tap, đa dŏ tơlơi mă hŏk mơak, đa dŏ tơlơi rŭng răng, rơkâo Ơi Adai tơm bit abih bang tơ ih, brơi hăng tơlơi čang rơmang, grăp mơnit mông, grăp lĕ ayŏng adơi. Bơni abih bang.